hakkad üles ja läheb sinna nii. Kaisa loeb kokku, kui ei tuleb ja... Ja üks ja kaks ja... ja kolm ja neli ja võt ja viis ja nalla kuus ja seitse ja kaheksa juud ja üheksa. No üks veel võt nüüd olla kümnes ka toogu ja kümme. No nii, kahe kohaline vähemalt. Aga mõte jõuga tulema. Ei mõte jõuga. Nüüd lähastele, ma jõuan 11 veel. Ei, ma nüüd lihtsalt venitan. Venitad? Venitan väga. Aitäh! Olümpiakomitee president Urmas Sõõrumaa. Algas töökohaspordi kuu ja te olete ka ise kadestusväärselt heas vormis. Millised on teie liikumisharjumused? Minu isiklikud liikumisharjumused on... aga ikkagi igal hommikul väike võimlemine ja soovitan kõigile, kes isegi ei oska võimelda või ole neid harjumusi, siis pange lihtsalt muusika mängima ja tehke paar lugu tantsu peegli ees, igal juhul on kasu küll ja küll. Aga noh, alati saab õhtul jooksmast käia, kellel jalgratat on jalgrataga sõitmas käia ja peaasjalt liikuda. Olen kuskilt lugenud ise, et eriti peale sööki tuleks 1000-2000 sammu teha, sellega elad 10-15 aastat tervemalt ja õnnelikult rohkem kui mõni. Kes seni pole üldse liikumisega tegelenud, aga tahaks nüüd töökohaspordi kuuraamas alustada, milliseid soovitusi neile annaksid? No igas töökollektiivis on ikkagi sportlikamaid inimesi ja pöörduge neide poole ja nad on valmis võibolla juhendama, pöörduge oma ülemuste poole või lihtsalt kasutage treppe, varu väljapääse, sõike vähem liftiga ja käige üles alla ja minge jääks tööle kooli ja tagasi ja nedagi. Kõik liikumine tuleb kasu. Väga kõne, aitäh! Star.